Evet, merhabalar. Hoş geldiniz yeni videomuza. Biraz hızlı giriş yapacağım. Abdullah abi, Gizem ve Nemin'le beraber İzmir'e geldik. Hem size daha önceden bahsettiğim sobayla ilgili Şener abiden bilgi almak için Rodos Isı Soba firmasına geldik. Bizimkileri gelmişken gezmeye bıraktık. Biz de şimdi Abdullah abiyle sobaları inceliyoruz. Hemen sizi tanıştırayım. Şener abi, merhaba abi. Merhabalar, nasılsınız? Hoş geldiniz. geldiniz. Abi, sizi sormalı. Teşekkür ederim. Şener abi, değil mi? Evet, ben Rodos Isı'nın dış yüzüğüm desem yeridir. Evet. Sahalarda görüşmeleri ve hangi ürünün nerede kullanılması gerekiyor ve dış pazarda, pazarlamadaki olan yüzüğüm desem doğru bir tabir olur. Evet. Kaan arkadaşımız sımayla alakalı bir problem yaşıyormuş. Gerçi çözmüş onu kısmen. Yanlış değilsem pelet sobasıyla, peletli kaloriferli sobayla çözmüş. Markayı söylememize gerek yok. Marka iyi bir marka fakat pelet fiyatlarının çok yükseldiğinden dolayı haliyle yakıt maliyeti artmış. Evet. Dolayısıyla alternatif ararken bizim sitemizle karşılaşıyor. Daha sonra da benimle birkaç kez görüştü ve bizim ürünümüzü kullanmaya karar aşamasında şu an. Yerini hazırlattı. Eğer nasip olursa bir hafta 10 gün içinde de biz onun altyapısını hazırlayıp ürünümüzü kullanmaya başlayacak. Evet, ben de bahsedeyim abi. Ben İzmir'de çok firma aradım abi. İzmir'de de değil, yani internette bütün sobacı firmaları aradım. Burada açıkçası sizle görüşmemdeki en önemli şey de siz bana çok farklı bir yaklaşımla geldiniz. Farklı bir projeyle geldiniz. Bilgi donanımıyla. Bilgi donanımıyla geldiniz. Bir de tabii İzmir'de olmanız bizim için çok önemli. Yani şimdi şehir dışındaki bir insandan yarın öbürsü gün bir sıkıntı yaşadınız mı yardım almak çok zor oluyor. O anlamda benim çok ilgimi çekti. Tabii bu sizin açınızdan. Biz şimdi Türkiye'nin birçok yerinde oluşumuzdan dolayı siz haklı olarak İzmir'de yaşıyorsunuz. Bana en yakın yerden alışveriş edeyim. En azından telefonuyla ulaşamazsam adresini biliyorum. Birkaç saat sonra kendisiyle buluşurum ve problemi çözerim diye düşündünüz. Evet. Ama biz Türkiye genelinde yaklaşık 35-40 ilde aktif, bazı yerlerimizde çok aktif, bazı yerlerimizde kısmen daha pasif olan bayilerimiz var. Onlar sayesinde bütün vatandaşlarımız, yani buradaki bir Kaan Bey nasıl bizden faydalanıyor ve yararlanabiliyorsa o arkadaşlarımız da bayiler açısından bizimle çok rahat irtibat kurup ve problemleri varsa anında problemleri giderilebiliyor. Zaten hiçbir problemsiz bir ürün yok. İnsan faktörünün olduğu yerde problemin olmama şansı sıfır. Ama biz şuna iddia ediyoruz. Bizim ürünümüz her ne kadar insan faktörü olmuş olsa da en az problemli ürünlerden bir tanesi. En kötü ihtimal hiçbir problem yok. Hanımefendiler bazen şundan şikayetçi, ya elimiz kararıyor, külle uğraşıyoruz, kömürle uğraşıyoruz. Evet. Haliyle yani eğer ki ekonomimiz çok iyi değilse bugün ne taşıma LPG, kırsaldan bahsediyorum, ne taşıma LPG kullanabiliyoruz. Efendime söyleyeyim, en ucuzu olan peletti. Pelet granül yakıttı. Öyle bir hale geldi ki artık o da kullanılamıyor. Niye? İyi bir kömürün karşılığında en az 2 katı yakıt harcaman gerekiyor. Bu da tonu aşağı yukarı 15-16 bin lira tekabül ediyor. Yani iyi bir kömürle kıyasladığımız zaman. Aynen. Yıllık 4 ton 5 ton kullandığımızda 8 bin liradan bahsettiğimizde 30 bin liralar gibi, 40 bin liralar gibi bir maliyet çıkıyor karşımızda. Evet. Bugün Ege gibi bir yerde 30-40 bin lira 150 metrekare bir dairede yakıt maliyetinin olması gerçekten üstünde ciddi anlamda durulabilecek bir problem. Çok fazla abi, gerçekten çok fazla. Şimdi buradan yola giderek, ben çok uzatmak da istemiyorum ama cümleyi de yarımda bırakmak istemiyorum. Şimdi kaloriferli soba ne demek? Kaloriferli soba doğal gazın olmadığı yerlerde dünyanın neresinde olursa bulunmuş olduğun atmosferde 18 ile 22 santigrat derecelerde ısınma ihtiyacı istiyor beden. Bunu sağlayabilmek için de çok sıcaksa klimalarla soğutuyoruz. Çok soğuksa da ilkel bir yöntemle önce soba, daha sonra işte onun türevleriyle, daha iyi gelişmiş ürünleriyle, bunu bana göre en iyisi kaloriferli soba diye tabir ettiğimiz tek odada yakıyorsunuz. Soba görevi yapıyor. Soba ısıtırken etrafındaki su ısınıyor. Isınan su diğer olarak enjekte edilmiş veya takılmış olan petekleri sirküle ediyor. Dolayısıyla bir sobanın çok az yakıt farkıyla binanızın fizik yapısı tabii ki önemli burada. Eğer ki binanızın fiziki yapısı çok iyiyse çok az yakıtla. Yalıtımla alakalı problem arttıkça bütün yanma sürekli devam edeceği için birazcık daha fazlalaşmış oluyor. Ve bir tek sobayla 4 odalı, 5 odalı, 8 odalı olan, yani 50 metrekareden başlayıp da 300 metrekareye kadar alanı ısıtabilecek ürünlerimiz var. Evet. Bunların içinde farklı kendimizin de kullanmış olduğu bizim ilk modelimiz yaklaşık 20 yıl önce başlamış olduğu kovalı soba diye tabir ettiğimiz kovalı kombi.
bir. Bununla başladık. Klasik üstten koymalı, alttan delikli kovalı sobamız. Bunun şu anki bakın 40 derecelerde, burada 100 metrekare civarında biz yazıhanedeyiz ve şu an uyku modunda eğer görüyorsanız. Evet. Altını açtığımda şimdi açacağım. Arkadaşlarımız da burada görecek. 5 dakika sonra yanma başlayacak, devam edecek. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra çıkan ürünlerimiz ızgaralı diye tabir ettiğimiz daha soluk bölgelerde sürekli yanma ihtiyacı olduğundan dolayı biraz daha fazla yakıta ihtiyaç duyuluyor ve bunlar var. Son 7-8 senedir de üzerinde en çok durmuş olduğumuz zincirli mekanik termostatı, yani yarı otomatik diye tabir ettiğimiz yan kuzineli ürünlerimiz. Onun yanında en revaçta olan ürünümüz Rodos 26 diye tabir ettiğimiz şömineli ürünümüz. Yani hem ısınırken birazcık da daha fantastik bir görünümü olan şömine ihtiyacı ve görselliği olan bir ürünümüz. Bunu yapmışken ya bu nasıl olsa yanıyor, şöyle bir şeyler kızarsak, efendime söyleyeyim bir kestane pişirsek, bir yemek pişirsek diye tabir ettiğimiz hem şömineli artı fırınlı olan Rodos 30 diye tabir ettiğimiz ürünümüz. Evet. Bu ürünlerimiz yaklaşık 30.000 kilokalori civarında. Bu da yaklaşık 15 metrekare civarında petek ihtiyacımızı görüyor. Başka bir tabirle de 150 metrekare ile yalıtımsız 150 metrekare bir bina, yalıtımlı 180-200 metrekareye kadar alanı ısıtabilecek kapasitede. Evet. Şimdi biz bunu taş odaya koyduğumuz zaman siz bunun arkadan kalorifer bağlantısını yapacaksınız. Biz hem taş odayı ısıtacağız hem de evimiz otomatik ısınmış olacak. Peki ben şimdi pelet sobamda var ya, elimde de bir miktar pelet var. Gece peleti yaksam, gece boyunca hiç aşağı inmeden mesela peleti yaksam, gündüz de bunu yaksam aynı hatta bunun ikisini bağlayabilir miyim? Şimdi tabii ki o mümkün, fakat kahve şöyle bir şey var. İsterseniz bu şuradan gösterelim. Hem sizi takip eden seyircilerimiz de görsünler. Bunun arkasında zincirli mekanik termostat diye tabir ettiğim bir yarı otomatik bir mekanizma var. Evet. Bu ne işe yarar? Her tarafı kapalı olduğu zaman istediğiniz kadar yükleme yapın buna. Örneğin siz diyorsunuz ki benim petekteki ısım 55-60 santigrat dereceyi geçmesin. Biz bunu buradan tamburu ayarladığımızda 55-60 santigrat dereceye, bu ısı yükseldikçe bunun arkasındaki kapak, oksijen girişi kendini bu şekilde kapatıyor ve yanmayı minimize ediyor. Yani absorbe ediyor. İyice azaltıyor. Dolayısıyla sizin ihtiyacınız kadar oksijen gireceği için yanma da uzun süre alıyor. Bu neye getiriyor beraberinde? Sizin bunun içine yüklemiş olduğunuz 11'lerde, 12'lerdeki yakıtınız size sabaha kadar yetmiş olacak. Yani sizin o tereddüt ettiğiniz gündüz bunu yakayım, akşam da diğer odada veya aşağıdaki depoda olan pelet sobasını, kalorifer sobası yapayım dediğinizde bunu biz seçeneği bu şekilde yaparız, fakat siz bunu kullanma gereği duymayacaksınız. İleride duymayacaksınız. Duymayacaksınız yani. Birkaç gün denedikten sonra evet ya gerek yokmuş. Böyle dursun. Ya ben bunu değerlendireyim, peletle birlikte satayım veya dursun burada bir ikinci bir ürünümüz diye düşüneceksiniz diye düşünüyorum. Evet. Onu yaşayıp göreceğiz tabii. İlla ki. Ben şimdi ne söylesem yaşamadan siz de ister istemez kafanızda bazı tereddütler var. Şimdi abi en önemli konuya gelelim. İnsanların da aslında merak ettiği, ben de tabii biraz insanları merak ettirdim. Çok farklı bir şey yapacağız dedim. Şimdi biz normalde taş odadan dışarı bir bildiğimiz boru çıkacaktık. Baca borusu. Evet. Sen bu konuda bana çok güzel bir fikirle geldin. Neden baca örmüyorsun dedin oraya. Evet. Ki bu konuda da siz destek oluyorsunuz. Şimdi şöyle değerlendirmek lazım. Binalarımızı yapıyoruz. Ortalama bir binanın ömrü 40 yılla 60 yıl arasıdır. Yani içindeki beton ve demir donatısıyla alakalı. Bazı binalar vardır, bazı yörelerde yapım şekliyle alakalı asırlardır yaşayan binalarımız da var. Ama normalde bu, yani literatür de öyle söyler, 40 ile 60 yıl arasıdır. Yani ya tadilat yapılması gerekiyor ya yenilmesi gerekiyordur gibisine. Sizin dışarıya yapacağınız zaten alışılagelmiş birçok bilgi eksikliğinden kaynaklı. Ben birinci kattayım nasıl olsa veya binam benim tek katlı. Sobamı kurarım, duvarı deler, atmosfere fosil yanan bacamın ucunu çıkarırım. Yani bunun olma şansı sıfır. Niye? Hiç mi olmaz? Tabii ki olur ama şartları ağır olur. İçerideki ısıyla dışarıdaki ısının farklı olmasından dolayı dışarı çıkan bacadan ısının minimum katlı 3 katlı binalarda 80-90 santigrat derecelere kadar düşer ancak onun altına düşüremezsiniz. Yoksa partikül yürümez, ısı yürümez, yani karbonlu dışarı atamazsınız. Hal böyle olunca sizin bulunduğunuz kışın Ocak-Şubat aylarında atmosferde ısı eksilerde. Sizin bacağınızın içinden sıcak bir hava geçiyor. Soğukla karşılaştığında bir yoğuşma olacak. Dolayısıyla önce dışarıda bir kahverengi terleme, zift terlemesi, daha sonra içeride bir zift kokusu oluşacak. Ve dolayısıyla da nemden dolayı partiküller ıslanacak ve bacayı saracak. Çekim azalacak. Siz daha sonra diyeceksiniz ki işte Şener Bey veya X sizin takmış olduğunuz soba yanmıyor. Veya biz evin içine kokudan giremiyoruz. Ben onun için yani
ürünü satmadan önce vatandaşla diyaloğa girip mümkünse bacanı dışarıdan göster. Efendime söyleyeyim, bacanınızın yapısı nedir? Sonuçta bunu hep söyleriz ama yanlış biliriz. Kömür zehirlenmesi diye. Aslında bu karbon zehirlenmesidir. Yani baca zehirlenmesi. Evet. Şimdi bir yere koymuş olduğunuz bir silah kendi başına gelip de kimseyi öldürmüyor. Birileri sebep oluyor ve bu yaz bıçağı veya silahı devreye sokuyor. Siz burada eğer ki yapılması gerekenleri doğru yapmadıysak, eğer şartları yerine getiremediysek, o karbon monoksit gazı dışarı çıkamadığından dolayı içeri yükseltecek. Dolayısıyla da bizim sebep olduğumuz veya insanoğlunun sebep olduğu ölümlere sebep olacak. Evet. Dolayısıyla ben böyle bir ticareti yapmak istemediğimden dolayı bütün müşterileri, bütün arkadaşlarımız, partnerlerimiz bizi bilir. Özellikle bacanın şekli şemali eğer bana iyi anlatamadıysa ürünü satmamakla mücadele ediyorum. Yanmaya başladı. Evet. Sanırım bir 10 dakika veya 15 dakika önce miydi biz? Evet, o kadar giriş bile yapmıştık. Evet. Evet, biraz evvel uyuyan sobamız, evet, altını açtık. Evet. Ve yanmaya devam ediyor. 38'lerde derecemiz 40'ı geçti, devam ediyor. Peteğin içindeki derece. Evet, bu sobamızın içinde ve peteklere giden ısınmış olan suyun derecesi. Yani evet, sobanın içinde ve peteklerdeki olan suyu gösteriyor. Bir yaklaşık istersen saate bakın, bir 10 dakika sonra bu 60 derecelere çıkar. 10 taş patlasın 15 dakika sonra zaten yavaş yavaş görüyorsunuz burada yükselmeyi. Bunda da ayarlama var mı? Bunun ayarlaması manuel, normal. Manuel, Kovalı sobaların alttan oksijen girişi klepesi var. Klepesini şekilde gördüğü gibi kapatıyoruz. Kendi ihtiyacına göre. Aynen öyle. Aynen. Ayağımızın altındaki gaz pedalı gibi düşünelim onu. Anladım. Evet. Ama şunlarda Tabii bu ayarlayabiliyorsunuz. üçünde bir sefer ayarlıyorsunuz. Eğer ki o vermiş olduğunuz ısı ayarı size yeterliyse birkaç gün deneyerek eviniz içinde ellemiyorsunuz hiç. Havalar soğudukça onun yavaş yavaş derecesini arttırabiliyorsunuz. Evet. Geçişlerde tekrar, yani mevsimsel geçişlerde eğer ki hava ısıları daha yükseliyorsa yavaş yavaş tekrar az yanması için komutu değiştiriyorsunuz. Evet. Şimdi bacada kalmıştık abi. Evet. Ve dolayısıyla da evet, dışarı yapacağımız baca, iki tip bacamız vardır bizim. Yalıtımlı izoleli baca diye tabir ettiğimiz bir tanesi. Bir izoleli baca diye tabir ettiğimiz metalden yapıp içine taş yünü koyarak atmosferdeki ısıyı algılamamasından dolayı yapılan bir baca. Yani bu bana göre geçici bir baca. Çok iyi yapılırsa 10 sene rahat dayanır. Çok iyi evet, yapılırsa. Fakat dedik ya, bir bina 40 yıl 60 yıl yaşıyor. Uzun vadeli düşünüyorsa en doğru baca, kuracağınız ürünün yakacağınız yakıtla orantılı olarak ölçüleri 15 santimden başlayıp da veya teknik tabirle 130 milimden başlayıp işte 400'lere kadar giden baca modelleri var. Bunlardan bir tanesini, doğru ürünü yapıp, sıvısını yapıp, izolesini güzel yapıp, üstüne de yöreye uygun olarak bir şapka koyarak, Ege bölgesinde daha çok lodos şapkalıları diye tabir ettiğimiz, çok fazla esitten etkilenmeyen bu bacaları yapıp, içeride kullanıcının da çok rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ölü tehlikesinden, efendime söyleyeyim gaz sızmasından kurtarıp, biz üreticiler olarak da evet, biz gerekli kriterleri yerine getirdik. Kullanıcı da bu işlere uydu. Sorunsuz bir şekilde onun tavsiyesiyle ikinci, üçüncü tüketicilere ulaştık. evet. Şimdi bizim oraya nasıl bir şey yapacağız abi? Biz oraya 30'luk, dıştan 30'luk diye tabir ettiğimiz baca, dışı tamamen çift sıvalı, yani kaba sıva ve ince sıvasıyla sıvanacak. Üstüne de yöreye uygun olan baca konacak. Daha sonra da yaklaşık 7 metre uzunluğunda bir baca olmuş olacak. Yani şu bildiğimiz baca tuğlalarında. Baca tuğlaları tabii ki. Baca tuğlaları. Baca tuğlalarında 7 metre öleceksiniz. 7 metre civarında. Yani binanın mahkasını en azından şöyle bir yarım metre kadar geçecek ki evet, esintiye karşı ezik kalmasın. Yani dış etkenin baskınlığı içeriden gelen itmeyi nötr etmesin. Evet. Öldürmesin. O yüzden yani o kırılma noktasını geçmek gerekiyor. Mahya diye tabir ettiğimiz en üst noktayı. Geçerse problemsiz baca olmuş olur. Bacanın şapkasını da birazcık daha, ondan azıcık daha geniş koyarsak, içine herhangi bir şey girmemesi açısından, yağmurda vesaire, bina yaşadığı sürede o bacamız da yaşar. Evet. Dışarıdan sonradan etki olacağı için, ekleneceği için ister istemez ufak tefek depremler oluyor bölgelerde. Hı hı. Bina ayrı çalışıp, bu ayrı çalışıp da ayrılmasın binadan. Birkaç yerden de binaya, kirişlere bağladığımızda o o bacamız binayla birlikte, bina yaşadığı sürece o da yaşar. Evet. Ölümsüz değildir, hiçbir şey ölümsüz olmaz. Yani siz burada hem bacayı hem de sobayı getirip montajını yapıyorsunuz. Evet. Ya bunlar anahtar teslim Tabii aslında. ki ekiplerimiz var ona göre. Evet. Yani bizim yere göre keşfini yaparak doğru olanı, zaten bizim en büyük, yani en çok müşterilerimiz bir önceki kurduğumuz veya geçmiş yıllardaki uygulama yaptığımız yerlerden ya komşuları veya aynı aile içinden ikincilerin, üçüncülerin ihtiyacından kaynaklanınca, tamam Rodos'sa biliyoruz, biz 8 senedir kullanıyoruz, 10 senedir kullanıyoruz, hatta daha fazla kullanıyoruz diyen partnerlerimiz veya kullanıcı arkadaşlarımız var. Evet. Bu şekilde imalatımız İzmir'de, yaklaşık 20 yıllık bir firmayız. Evet. Bunu 15 yılı profesyonelce, 4-5 yılı Ar-Ge ve lokal çalışmalarla geçti. Böyle.
Evet. Herkese tavsiye edebileceğim bir ürün. Maden bir soba kullanacağız. Eğer ki odun ve kömürden başka alternatifiniz yoksa bence satın almak zorunda değilseniz siteyi veya bizleri ziyaret etmeniz menfaatiniz icabı olacak diye düşünüyorum. Evet, şöyle ben göstereyim. zaten nasıl bir ürün dediklerinde kullanıcıları birkaç tane numarasını veriyorum. Onunla görüşün. Bizimle görüşmeyin diyorum. Evet, bu şekilde hani iletişime geçebilirsiniz. Biz de Şener abiyle şimdi detaylı olarak konuşacağız. Allah izin verirse bakalım. İnşallah bizim oraya da kurulumu gerçekleştireceğiz. Onları zaten aşama aşama göstereceğim. Sıkılmazsınız Hayırlısı. inşallah. Ustalarınız da sıkılmaz. Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun. Çok teşekkürler abi. Ağzına sağlık. İnşallah bakalım bizim orada devamını çekeceğiz seninle beraber. Zaman en büyük ilaç. Evet. Evet. Sobamızı aldık. Şehre inmişken hamburger yemeden gitmek olmaz dedik. Herkesin canı hamburger çekmiş. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Özlemiş misin abimi? Yok. Sadece Özlememiş hamburgeri misin? özledim. Bizim oralar daha güzel. Nevin'in mutfağı daha güzel. Bence de yani. Aynen kesinlikle. Ata. Ata. Sobayı aldık. Sobayı aldık. Hayırlı uğurlu olsun sana. İnşallah Allah mahcup etmesin. Amin. Yakın bir zamanda bağlanacak. Baca da örülecek. Değişik bir sistem yapılacak bakalım. Hepsini abim yapacak. Evet. Hepsini izleyeceğiz. Hadi bakalım. Yeni bir maraton başlıyor. Ben aldım. Merhaba talebole. Biz tam şeyimize gelmişiz buraya. Kendi mağazamızı bulduk şu anda değil mi? Ne o? Soyacak. Allah'ım yarabbim gelmişler abi. Çok tatlılar. Hele şunun rengine bak. Çocuklar gibi şendik. Siz 2 dakikada şehirli olmuşsunuz ya. Şehirli olsa soyacak mı alırız ya? Doğru. İşimizi kolaylaştıracak şeyler. Aynen yani. Şunların güzel baksana şeyleri çok koyuyor. Aa French press. French press. Hatta adamım ne yapıyorsun ya? Bak bir. Nevin'inki de o. Bir kulaklarınızı görelim. Al şunu. Gel aynada bakalım. Ben Nevin'i çağırdığımda böyle yapacağım. Nevin'i görünce böyle yapacağım. Buna hiç gerek yok. Evde tavşan var ya. Bizim davşiğimiz var zaten, gerek yok. Ama çok sevimli değil mi ya? Ata bakayım. Bir sık bakalım. Aa terlikler de hareket ediyor. Adım atıldı.
Mis gibi bir sabaha uyandık gerçekten. Yani çok güzel. Dün gene çok güzel yağmur yağdı. Bir gündür falan yani hiç durmadan yağdı. Çok güzel, her yer canlanacak inşallah. Yaz boyunca hiç yağmur yağmamıştı yani. Bu yağmurlara çok ihtiyacı var buranın. Çok güzel oldu. Şu an yeni indim aşağı. Arka bahçeye geçmedim. Çimleri çok merak ediyorum yani. Biraz takıntı gibi yaptın Kaan diyebilirsiniz ama emek verdim ya, onu görmek istiyorum yani, bebek gibi büyümesine. Şşt, sakin. O yüzden çok merak ediyorum. Bu yağmurlarla da coşacağını düşünüyorum. Birazdan sizlerle beraber geçeceğiz oraya. Taş odayı da göstereceğim. Neye karar verdim? Rodos Soba ile görüştüm biliyorsunuz. Onlarla anlaştım mı anlaşmadım mı? Birazdan taş odada size bütün detaylarını anlatarak bütün aramızda geçenleri bahsedeceğim inşallah. Önce hayvanları bir doyurayım, acıktılar. Buyurun. Kimler acıktı? Acıkanlar. Acıkanlar burada mı? Tamam, geliyor yemek geliyor. Hepinize var. Ama sakin, kavga yok. Herkese yetecek kadar yemeğimiz var.
Herkes yerine. Gel. Geç. İçeri. Evet, hayvanları doyurdum. Geldim taş odaya. Buraya gelince gerçekten böyle bir beni huzur kaplıyor. Yani burada değişik bir huzur var, yani bir huzur ortamı var. Küçük bir oda ama gerçekten çok izole, sakin, sessiz, böyle acayip bir hava var burada, enerji var yani. Bunu siz de bence videolardan anlayabiliyorsunuz. Çok badireler atlattı bizim bu taş oda. Hepsine şahitsiniz. Bu duvarlar ne işlemler gördü. Bu zeminler, bu tavanlar neler yaşadı, neler bozuldu, yapıldı tekrar. Şu taşların her birinde benim izim var. Her birini ayrı ayrı kazdım, temizledim, cila yaptım. Hepsine uğraştım yani, benim için anlamı çok, yani burada emeğim çok. Şimdi buraya en çok yakışacak şeye geldik. İnşallah buraya sobamızı kurduruyoruz. Şener abiyle anlaştım. El sıkıştık. Hatta kapora da verdim bir miktar. Bana ödemede de yardımcı olacak sağ olsun. Büyük rakamlar tutuyor. Yani siz gene fiyat almak için kendisini ararsınız ama şöyle bir aralık vereyim ben size. Bu sobalarda 15 ila 25 bin lira arasında değişiyor bu soba fiyatları. Ciddi bir fiyat var bu sobalarda. Çünkü bu sobalar bildiğiniz soba değil. İçinde su dolaşıyor. Devir daim pompasıyla evlere, kaloriferlere, peteklere su gönderiyor. O anlamda normal bir soba gibi düşünmeyin. Şuraya, tam bu köşeye sobayı bağlatacağım. Gelip bağlayacaklar. Bakın zaten tadilat yapılırken oradan 2 tane dışarıya şey bırakmıştım. Çıkış. Bu duvarın arkasında hemen bizim kalorifer tesisatı var. Sobayı getirecekler, buraya koyacaklar. Dikey tarzda şu an gördüğünüz gibi bir soba. Fırını var. Fırını var. Fırınsızını da tercih edebiliyorduk ama almışken fırınlısını alayım dedim. En azından burada belki börek, çörek, ekmek kızartmak için filan kullanışlı olur dedim. Bunu aldım dikey olarak. Şimdi bu soba burada yanarken bu ortamı da ısıtacak. Onu da hep beraber göreceğiz. Buraya kurulumu gerçekleşecek. Şuraya buradan bacayla dışarı çıkış yapılacak. Şuraları filan tabii bir korumaya alacağız. Buraya olmadı, şu kısmı olmadı, izolasyonlu bir baca takarız dedi Şener abi. Ona göre buraya önümüzdeki günlerde kurulumunu yapacaklar. Şimdi burada güzel olan ne? Bu Şener abi Rodos firması gelip kendileri montajını yapacak. Buraya sobayı getirecekler, kuracaklar. Ama asıl şimdi bombaya geliyorum. Biliyorsunuz buraya baca kurulduktan sonra buradan dışarı tabii bir baca borusu gönderecekler ama o nereye gidecek? Buraya daha önce ben bacacılar getirmiştim, hatırlıyorsunuz. Baca ölçüleri alınmıştı, işte fiyat falan verilmişti. Ben bu konuyu Şener abiyle konuştuğumda, hatta durun onu şimdi dışarı geçelim. Orada bahsedeyim ben size.
Abi artık terliklerimizi elimizde taşıyoruz. Ben oraya gitmeden önce şuraya bir bakalım. Hey be, işte bu. Çimlerimiz çıkıyor. Görüyor musunuz? Çimlerimiz çıkıyor. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak ama şu yaprakları benim acil temizlemem lazım. Çimlere baskı yapacak yoksa. İyi ya, çok sevindim bakın. O kadar emek vermiştim. Tohum aldım. Hepsi çıkıyor. Korkmayın, her yeri çiğ mi yaptın Kaan diye kızanlarınız var. Onların böyle belli aralıklarla üstlerine sebze yatakları yapacağız. Yani çim olması önemli değil. Çim sadece böyle halı gibi görüntü olacak. Biz yine sebze yatakları koyacağız. Sebze yataklarının üstünde zaten yapacağımız sebzeyi orada yapacağız. Aynı zamanda tabii buraya da sebze yatakları yapacağız komple. Şu işleri bir halledeyim. Bunun üstüne eğileceğim. Tabii havanın da bana müsaade etmesi gerekiyor. Gelin şimdi şu baca mevzusunu bir anlatayım size. Evet bakın, baca çıkışı burada. Şu an taş odanın arka yan cephedeyiz. Yan bahçede. Şöyle. Şimdi buradan içeriden tabii bacayı verecek ama buradan yukarı kadar bir baca örülmesi gerekiyor. Baca yapılması gerekiyor. O baca da Şener abi izolasyonlu, yani içi böyle taş yünü izolasyon malzemesiyle yapılan bacalar var dedi. Zaten ben de buraya bacacı abi getirdiğimde bana o bacadan yapacaktı buraya. Böyle yukarı kadar şunun gibi, tabi alüminyumdan mı tenekeden mi ne çıkıyor. Yukarı kadar böyle 7 metre falan çıkacaktı. Şimdi tabi Şener abi bana bu konuda da güzel bir fikir verdi ve güzel bir anlaşmaya vardık. Ama dedi buraya normal baca yapmak yerine neden Kaan buraya baca ördürmüyorsun dedi. Dışarıdan baca tuğlalarından böyle 7 metre tabi duvara onu güzel sabitleyerek bir baca neden örmüyorsun dedi. Ben dedim hani çok pahalı olmaz mı? Hesapladık ettik. Normal baca fiyatından biraz daha pahalı oluyor ama ömürlük oluyor. Hem de görüntü olarak daha şık oluyor. O yüzden şimdi Şener abinin ekibi de varmış bu işi yapan. Yani bana sobayı getirecek, montajını yapacak. Tesisatımız burada, buraları düzenleyecek. Aynı zamanda buradan yukarı 7 metre baca örecekler. Dışı sıvalı, böyle 30'a 30 şeklinde olacak. 7 metre evin üstüne kadar çıkacak bir baca örecekler. Onları da aşama aşama tabii sizlerle paylaşacağım. Önümüzdeki günlerde yapılıyor olacak. Kameralar bizi çekiyor. Selamun hello. Hello Kitty. Hello. Hanım. Yes sir.
Babamız hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Söyledi mi? Söyledim. Bizimkilere. Söyledim herkese. Aa iyi tamam. Hadi. Yakında kurulacak inşallah, onları sizlerle paylaşacağız. Biz de heyecanlıyız, bakalım nasıl olacak. Evet. Beğendin mi? Çok beğendim. Ya sen alırsın da güzel olmaz mı? Ay küçüğüm benim. Evet, sizlere şimdilik veda ediyoruz. Yoğun gündemler içerisindeyiz, koşturmaca. Bugün de sürpriz bir yere gideceğiz. Aksilik olmazsa, hava müsaade ederse. Onu da artık bir sonraki videoda muhtemelen yarın izliyor olacaksınız. Görüşürüz. Lütfen beğenmeyi unutmayın videoyu. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. 120 bin abone olduk. Kalp Yaşasın. istiyoruz. Devam ki yazın. 150'ye doğru hadi. Hadi bastırın.